nyame ase papa ya sem na ye mawre hu se uti hono na wo tese wa boto ba nyame na hwe nipa na idem se adom atiefo ni ahwefo so de ombabua enti da bon krata no enkrata no aba enkrata no aba na enkrata ndi wa ba bedu dia hin ye di frase mi frase sije Ever Ghanaian Times no frase Ghanaian Times okay ever Ghanaian Times no na fi yakoye nim Ghanaian Times do obokrata enie na Ghanaian Times mu no ho Ghana man panyina be de tire Dr. Alhaji Mahamud Baumia ni mfonyi da ha na se wo bie krata fa ye to so du nson a ase ase ni bohu ne se dwumadie sonko akoso na honom na Ghana man panyina be de tire ade nsem tudwa abo kire se eku ahodo nyina Ghana fo nyina ye ne a ye ka ho bomu ebetumi aye se adwuma sa Land Act no no Act 2020 Land Act 2020 Act 1036 no penifo hwe na etumi nya effective etumi nya adwuma pa na emmo ensase ho ban ewo oman yi emu na no ne yedi ensase ho nkomo ewo newsroom na one man like we went out for box pop was hwe meto asase na mekoye search for lands commission no asase ne da Independence Square chi ho ho nyina so yapo obi abra ho sem was Independence Square Black Star Square do na chi okoye search ho no na asase no eda ho nyina so nso na ta ho edi hipa no okosi ne da yasi yade ha o manfo kan kran pumpuni mantem asei asase ho asem de odi agora asem beto eti eye pa mpanimfo de mu nsaba ba se obi anye na fabu de na saa mbara no obebo ye ho ban no ama menu mienu ye ho atoye no obi anye na famu eti na soafo no no hwe ahonedie ho nsam so de nsuwasuwa pa ho nsam so Cecilia Dapaah maami info nyi da center spread her ya Ghanaian Times na wasi aban no I spent 896,291,330.72 pesos to provide free water for him for covered by free water no Ghana for bi no me manum bi wanum bi so wanum nsu covered by manum bi nya da bi aban de na manum bi because me fie ya tu ensuo no ena ya connect ya ma pumping machine ena ya de ama ai polytank ena ya use won tie ya tua bill no na ya de pumping ensuo no etimi aban free water no me nka ho bi na mom Cecilia Dapaah so afọ wo no en wo hwe ahonedie ne nsuo pa ho nsem so se sika wo mo de yes adwuma no 896,291,330.72 pesos eno na afia twam COVID-19 wo mo de bo ensuo eho eka we media briefly e course won kwan ha ena osoafo edi santremu no emaye address how far daybreaker there's an interesting story here MPP chairmanship race you know and I can't tell you about man say MPP members need be pressure to Ura Stephen Asamoah Boateng so yes as a me say wo megina so megina bi wo megina dia he race bear chairman national chairman nti asabi conform man pressure so onko gina bi yeah national chairman but no person okode ana nkrofo na man pressure cause HS posters be a unity Ura Asamoah Boateng mfoni e wo so posters a unity ona posters de yehu bia se yehu ba omia mu nyina de ba mia 2024 ni bi miria ho e bi ba se o mo se nyomo na ye enti asabi dia ba e busa na hwe sa ampa so na ye because you say this country anything is possible we come no ni baba ko no we do Star Junction wa bridge bia ho etitaro ho ba mia for 2020 so mo se nyomo na ye and that the thunder da obokrata ni anyway so be hu ni se we de monyamfo Matthew Opoku Prempe enka ne soafo a
no hwe ngumasua ho nsam so ene wo yeswafo a wona wo hwa ho de ne ensam so nimfo nyi da hanom a wo twa ahomam na kwatafa ye to so nsia honom na asem no ewo tulo oil Ghana wo mo na uba oban Ghana mu ase ye nka fa ngo ho nsam de omudi mu ntintimai pa na wo mo hyebo se $10 million wo mo de bema asoye hwe ngumasua ho nsam so na ye de ahwe na senior high school no adan ahodo mu hia dormitories ne ade no wo matumi ese na de sika ne mpanifo ensa kanti manya format opoko prempe etwa homamu 500 bed dormitory wonom be frase na the tanda kwana kwata fa ye to so miensa fonyi bi da ha areho was a wanted robber shot dead found with guns and ganja na nsabni nchire mu kakra enie Idrisu Adam dodo na bone mrane se komi tonto krom wa Mansia South mensre no mu 2 am na sa anadwo ya ukwada 2 am aposifo akohu na mu na Idrisu Adams ya bone mrane se komi ya se krofota tua mo bi anchen no yesu wa hu ne se haya garamse side komi yesu wa hu ne se kakra wo ho kon be fa so di tuo be gina so be gine wa akra no e be ya nwanwa nanso aposifo akra de na to wanted list so no aposifo timinya hint se wo ha wo be kona pa okọ ayira omuntumi nche no omuntumi nche ne kra ene se eja se de me mpeza me kasi nyame ayadom because you be this year se de na mu ena mpanifo akopie so a woda mogya mu na etuo egu ne nchen enti no emunsem the tanda da obokrata no ediaba adwa se unim se aka be 3 days na census ya be kenkan enti Ghana Statistical Service ede abetu jasa homboa bibia atutom nyame adoma the 2021 census population and housing census no ya de ebechiche so wo che say listing of structures wo say nansa wo de chalk trotro adan ho na no na mi bisa me enene nansa mi twa picture bi wo me area ho ya de chalk na atro ena enura nsuo to ya me du fie me hwe no na hohoro enti eno so ye fie wura na ya de permanent staff betro wo dan ho a woni moman ya ye wo mu yi eti wasi wo dan wo twa ho nyina ata za beba na de dati wo yere achro PHC near the number so a ba akobo mu eti chalk me 2010 na me ka ho okay 2010 enumeration census na me ka ho bi na me wo manso mo so mo de chalk ne troy na me wo manso mpotem ho but the chalk ne troy but sabre no I'm say it wasn't in June July one say it was when Ankasa was saying last year yeah and about one registration ni ho niam bi ni niam bi ntino penifo tudi be say afei mo it is a be call last year in Keben somewhere November December eti chalk no an ye de tworo aden there because CJ wo fie no ba mo bi di dati wa yira tworo Debbie thank you the Daily Graphic about money say all is set bibia ayekrado atutomu in 3 days time no population and housing census ya de ebehihye so Daily Graphic adwa supreme de obokrata eni na abana musini onu no wogina mu ema manfo ye wo suhum na suhumfo kasa omo se emu MPP maburu ni bi se Mame Margaret dakwa se Ghana mampanyin so obese yi so anya MC ya wo mompe enya mu nyina wo maburu ni bi na ekire wo mo adwene e wo ho e de ntotoye aba abeto party ni mu a kwata no abomu amane e wo ha se na onse eno opanyin bi kopie mu o mase bedwom ane eno nya fo kanda pa se nra onse wose na wose de katashi FM because katashi na mnim say right word ana etem wose dia ye ne de katashi na na wose wodi fam because opanyini no wo mo ma ne krata se ni dwumadi a wo die no abawieye enti wo mfiri office ho enso wonya na adwe se office ho no mo no obefiri ho enti na wose mo de katashi FM no mo twe no firi ho no enti the chronicle do obokwata de ani mo say yes I used takashi to kick out DCOP Opare Addo.
Dapaah mane a nkyeremu a wode aba no sɛ ɔmama panyin ne krata sɛ wa overdue ni stay and so still do masesa ne lock nyina credo ade da pona no nyoma masesa no still panyin ne so obeba adwuma na say de adu ne de takashi na no mo de fam na wo mutumi eyi no efiri ehonom na mase bedwuma chia me hene ask Baben Alban Sumana Kingsford Backben opanyin say ndc amanyo ko ni mo fo oh e say dia ho na ehye mra wo ahowo na ehye mra wo party nim wo say ndc banifo bi o mo proma ahowo pa be wura mbe semra basa wankasa wo ye wo mu pa bi de eture bia bia wa no enye yi etu mo hwe na grassroots wo no mane nye yi no mkeka o mom na party no etumi enyina ne nan eso mase bedwane ogire mo manfo ye wala dade kotoponso fo nyi da ha sei Rita na odole sowa wo say lansa ase no a ene Ghana forces ene mu mabunu eko ho no empanifo ka so o mate konomutin won manum tin wa wi a eho mu aye no omfamra eti de nkrata ne bi e di aba no CJ anacho abajo asewa ene de bon krata na poso e de brain no your fasida Star Assurance your solid partner CBG we stand with you Vodafone together we can access bank more than banking latex from your partner